Hola amigos, en este video les voy a enseñar cómo cambiar el sonido que deseas que suene cuando empiece a encender tu celular. Para comenzar hay que ser usuario root y descargar lo que es Root Explorer, que lo dejaré en la descripción. Lo que debemos de hacer es primero hacer un respaldo sobre el sonido que está predeterminado. Lo podemos encontrar en System, Media, y como podrán ver, aquí está bootaudio.mp3. Ahora nos dirigimos hacia lo que es nuestra memoria, y ya estando en memoria vamos a buscar la canción que deseamos con la que inicie nuestro terminal. Cabe destacar que solamente durará lo que son máximamente 10 segundos y debemos de renombrarlo. Y como podrán ver, aquí está una que es de la muerte de Goku. Le damos donde dice renombrar y le cambiamos el nombre a Boot Audio. Le damos en copiar, llegamos a la raíz del terminal y vamos a lo que es System, Media. Le damos aquí donde dice montar, a que quede en montar R y O. Le damos en pegar, nos pide que si queremos renombrar y le damos que sí. Ya que lo hemos logrado, le damos en permisos y lo marcamos de esta manera. Lo que debemos de hacer es apagarlo y cuando prenda notarán el cambio.